Topa Jesu mawhna bangmah nei lo kimu lo napi, Judah in sum deih ahih manin bang mawhna, bang khialhna zongin gen ai tam? Singlamteh tung kikhailum zah dong dingin gen maw? Judah in bang gena singlamteh tung kikhailum liang hiam? Nong gen thei diam? Topa Jesu khailup zah nadingin bangteng gen ai tam? Judah in bang kammal genin Topa Jesu zuakin sum tawh kheka bang kammal genin lehhek hiam? Hih tengah thudong pen in ah, a Jesu sih zah dong dingin Judah in bang thu teng gen zezen liang hiam? Jesu la mawhna nei lo ciang koi banga phuak lianga, bangci banga gen liang hiam cia, tua a thei nuam ahi hi. En hih tawh kisai Lai Siangtho i et ciangin ah bang mu thei hiam cih leh Judah in ah Jesu Khazih mawhna nei het lo pen mite i muhdah theih nadingah aman tampi na na gensia cih bang hi peuhmah lo hi. Mite in a mawhmat theih nadinga Jesu Khazih a hoih lohna vive na gen maw, ai kei na na gensia maw, ai kei leh Jesu Khazih na na daisak maw cih dan, tua bang pen Judah in nasep hi lo bilbel hi. Judah in nasep a taktakin a khat om hi, Jesu tawh kisai, Jesu kikhailupna tawh kisai ci ni, khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh Judah siaka zong Jesu nam ahi ve. Bangci banga nam? A koici dan nam hiam thei khang, a hiang nam ci maw. In banga dinga nam hiam cih leh, tua ka nappa pen Jesu hi ci-a a man dingten a theih nadinga Judah in Jesu a nam ahi hi. Tua hi in Judah in Jesu a nap mana, ci mai ni, a nap mana, ai kei leh a nap nadinga dangka 30 a ngah, ai kei dangka 30 a ngen ahi hi. Tua hi aman Jesu Khazih a lehhekna. Tua hi in one kiss, mate, nap khat hi lel hi. Ama gensiatna hanga Jesu a kimudah hi lo. Ama mawhpaih hanga Jesu a kimudah hi peuhmah lo. Aman Jesu Khazih a omna thei. Tua khit ciang va pai in a kua pen Jesu hiam cih min zong thei khol lo ai tam thei khang. Aman Jesu va nam. Tua ka nap pen man hi un a ci bek. Tua bek hi ama nasep. Tua in leh bangci bangin ah tua ama i matsakna hangin, ci mai ni, ama i makaihna tawh Jesu Khazih a kiman hi a, bang hang singlamteh tung kikhailum liang hiam cih tawh kisai ah ahih leh, a diakdiakin ah Lai Siangtho Thuciam Thak i om i ette Jesu nuntakna a bupin i et ciangin ah mite in ah Jesu a that, a thahnopna uh, that ding a hanciamna uh giat vei bang kimu thei hi. Luka lian 4 a neu 16 panin lehang Topa Jesu in ah, Isaiah i genkholhna teng biakinn sung hong sim in, tua khit ciang hih thu teng tangtung hi ci-a hong pulak teh mite in ah nang maw, nang nak theih lua ung, nang hih kamsangpa, hih Messiah nak hih kei lua de ci, a khuapihte in ah Pasian min daisak hi ci-in ah heh mahmah uh a, a khuapihte in that nuam uh hi. A khatna hi tua. Mate lian 12na ah Farisee-te tawh kisai a kimuhna ah Sabbath tawh kisai, aman Farisee-te i hilh dana Sabbath tang lo hoh ci ding hiam, a zui lo ahih manin ah, Farisee-te heh mahmah uh a that nuam uh hi. Johan a lian 5na sungah Sabbath vai mah tawh Farisee-te in ah Topa Jesu na na that nuam uh hi. Jesu Khazih hih pa amah le amah Sabbath sang a lianzaw kisa dep maw ci-in a heh mahmah uh a that nuam uh hi. Johan a lian 8na ah Pasian min zangkhai ngaihsut hi ci-in ah that nuam uh hi. Johan a lian 10na ah amah le amah Pasian bangin kigen dep ve e ci-in a heh mahmah uh a that nuam uh hi. Johan a lian 11na ah Lazarus sihna pan a thawhkiksak teh hih pa minthang peuhmah hi lo maw, leitung bupin amah a zui ta hi lo maw, ei bang suak nawn ding, i thah kei le hoih kei inteh ci-in a that nuam uh hi. A sagihna ah Marku a lian 11na kimu thei hi. Jesu Khazih in ah biakinnpi a va siansuah teh amau i sumzonna teng kinawtkhia mang ahih man heh mahmah uh a, hih pa kua hi vial hiam ci-in ah that nuam un, a thah theih nadingun hanciam cihtak hanciam uh hi. A tawpna ah Mate lian 21 a neu 33 pan en lehang, bangci hiam cih leh Topa Jesu in tua Judah makaite, Pharisee-te, laiteite, siampite kiangah, Messiah sang lo na hih manun ah hih kumpi gam, Pasian hong piak ding kumpi gam no khut sung panin ah kilakhia hong kihawkkhia ta hi ci-a a gen ciang heh cihtakin a heh uh in ah that nuam uh hi. A tawm pen giat vei bang Topa Jesu a that nuam a, a kipei kei uh hi. Bia hang pian man kei ka om cia Pasian dan a amah le amah kigen teh ci ni. Tua bang that nuam lua kisan suangtum a zong vauvau kei uh ahi hi. A kim a pam vua suangtum mu pah lian leu thakhat thu a deng ding a, a ci khuadak kal vua Topa Jesu mite lak pana na na gelkhia a, a mu nawn lo bek uh hi kei leh a that nuam uh hi. Tua hi in ah dotna pai kik lehang, mite in a that nuam lo mahmah sa uh hi a, a omna thei pak lo, a mi a kua pen hiam cih thei pak lo. Tua pen Judah in ah hong zui vo, ka nap pen Jesu hi ci-a tua a va gen lel hi. Tua hi ama lehhekna, Judah gensiatna hanga Jesu a kimudah hi lo. Judah i, bangci ding hiam aw, ngiansiamna, a lungsim kawina, a lehhekna hanga Jesu a kithat hi masa lo hi. Kua hiam cih a gen bek hi a, mite, Judah makaite, siampite, Pharisee-te, Sadducee-te, laiteite, biakna makai khempeuh le a zawmahte nangawnin a thah nop uh a sawt lo ta hi ci-in ah tua mu thei hi hang. Tua hi in Judah Iskariot i sep taktak pen mite muhdah nadinga aman a gen hi kei. Kua hiam ci-a a kitheih nadinga khatvei a nam hi, a omna paipih a a nam bek hi cih tua kidawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.